Whare mai te tap o te aro hei to tatou wharere a i te ie po, te ie te mautumu praurara hei e tatrahi atu. Em ha whare teip ap ai te au hei i te iep ap if a a, atir hei no nat a tei piti ahuru i ora nei reira i roto ahuru ma piti tamari e aha te whanhor a no ratou i te ie po na Gilles Tautu e haapapu me ia tatou e tana manihini mauti te rav ea o te haapuroror atia. Toru Mathiti Whare Tap Ear A Te Utu Ai Eif Au Te Hiei Te Auha Ture No Te Mauta A Teif A Hapa Hiei Te Ohipa Eia Hauroa Tū Te Pia Pia Warawera Tau I Te Peu Haavi Ma Te Whaariar Ia Ho E Tata No Hitia A Hi Opo Ai Te Mauma A Hotu E Tupu No Te Whenua Nei Maoti Te Man O Te O Te Whia Whaapu Te Ohipa Ia E Rawehia Rei Te Pia Whaapu Piti Aore Rei Toru Tei Mei Roto I Te Matheiti Te wha no te whaitir ai hua i te whaohipar au te mau ra au whatupu maa e tupoe manumanu. Te hono whenua no te iemoni re e haafuf a tatou i te parau o te teiwheia paf ei nono no papara e i te mei o tou e imir a papu te ie no raua mau ti ia to raua itoito hau i te mhatane ta raua e haaputu nei i te av e ho e. Em hawhare teip up ai te auhei i te iep up ei, wa tupu te reira if a a i te aroa Cité de l'Air i mua noa i te taur a Manureva nof a a, ho et ata te tut ui tana mau peu parare atu ai te auhei in e aroa i te mau whare, ohipa i te iei o Panihia no te tau paura i te iemhana, piti ahorut ata te ere i to ratou nohor a, tatrar a haurua atu a Ismael Tahiata rau Mirko Vonfu. E ite mai te ehia te auau hei ereere. Mau hohoa te iei tawerihia mai te taur a Manurewa no whaa. E ere ra ho e whare te ie ura nei, e mha ra. I konei hoi a matou te ipu e rawe noa ra matou ta matou hi papa ra upe heu e e hio noa ra e matou au nei e te wera hoi aua hei ua ua ama hamata pa e te ama e hio ra au e ere pa e te me me te ia e mola o e au hei e e e uru ata o pa e muri soa e ua ura hoa ua imi o trawe a e me na whea ua hare ua hi o na mua te tata e whae a ringe te ra mo whare E tamata au e parau hare rapae, a. Tamata pa e hi o e ha te hipa tupu, e, e te wa nene wa amata wa ua ura roa. E ua emi au e huti te tui o pa, tau tui o pape, e te hare e mea te aro. E ua ura roa hoa. Mea nā whea te imu whare i ora roa ei, ua tanina te hoe ataita na mou peu. Riri roa era te whatu whare no pihe e honoa mai. Peapea atu ra te ino tata, aita ra raua i taua whahau atu i te auhei. E mea nā reira te au hei tērahi roa rā. E toru tuawhare te ie. Te wa hei manono ra matamua te parau i o te tata. Te ria te manono ra matamua i te anei tata, ha? Toitoroa ra o te tauta i hare mai, o e to matou ura i te rira whiwhi o Wairaro. Tamari hunga, ai te irohi e te imu tamari i te amoe anei ra pe au hare te para me tua i te hepa. Konei me te mea ra tēnei ratou i te whai toi piti haru te apa tata. Hei te raho e tā te pepe. I te imhana, e piti ahuru tata e ere nei te noho ra. E au tata paari e hoe ahuru ma piti tamari. E ti atori ratou i ni ai te whitiwhiti o te tautoro mai roto mai i te puohi pa te ure no whaa e ti a au nei te ora rato tiare no te imi i te hoe noho ra api no ratou. No reira homa haere roa tatou if a a e wharerei i a Gilles Tautu e tana manihini, Gilles, e aha atu ra te parau no te ie mau utua whare ati i te ie po. Ua whaoti te taara o ratou e whaea no i ona i mau ti te mau tauturo a te tata o te Haremei i wharerei ratou no te ani Haremei to ratou noho raa, ai ta ua whaoti ratou e whaea mai ona i roto po i tatou te tavana matamua no whaa Robert Marker tei amui at oe tenei pepe nei i roto i tenei ati o ta o tou i mate teina tavana te wir a i tenei teme a horuma i var hit a ratou ai ere nei te noho raa i te po e ha te momo i haa te whare oire i te teme. Te wē nei te tei whanohonoho ra ta te oire e nei nei whanohonoho no ratou. Te wē nei te tei tauturu ta te oire e nei nei e tauturu roto i te parau no te tauturu rai ratou no no te tata i rai to ratou mau tuawhare roto rei te tei tu amoni i tiro. Paramau te i e pupau nei, nā roto i te hupa i tupu, i roto i te hatutu i rahi o te iei au hei e te tei. Hua e whaea nei o nei, mena ria mai te whāraa mai te au hei ri tupu roa i te au hei e whiwhi no ratou i te ia po. Ua tae noa atu i te reira te wenei te whanau rato a te uire na ratou i tauturu rei ratou i roto i te parau no te no te maa nei, no te tauturu, no te ape rei ratou i te ia momo hana nei. Tae noa atu i te reira, ua imi te uire mai te ipuipu nei te tei wahi whaea ra no ratou i te ipuipu. E waro mai, pahano mai te taretia Sanito i te horo ana mai te tei tua roto i te whare a mui ra ta ratou i oa Heperona era. E i tera ra ua whaoti te ie mo pra tua whare e whatupu na roto i te te auta era e hara mai te tei, hara te hara i o te tei e whaea ai. Me mei te eiteria. Tera ra te hupa e tupu rei te mhana. E he toa e whawha i te parau no te no roto mai te whenua i roto i te tei tauturu rā nei, no te mea i roto i te ara tei rā te papature o tō tātou nei te whenua. Te bongo hipa totia rea toa. Te wera tauturu. Te wera tauturu e mana tara no te whenua. Maruru, mai te ia tavana Robert Makea no tenei mo Haipa Pura, hamanor ai o tou haa mau atoa te whare oire te hewe pu no te huri atira hina aro e tauturu tenei nau te ao te ia ere te noho ra te vera te tehia pu o te whaatahia i te whare oire no whaa e tenei aua mutu i no whaa ore ra neneho to tapaparo mai a whamei te maa o tamatou i mateitei mei arua te vera te tehe mo tata o te ia a whamei te pape te maa i te mau tauturu atoa o ta ratou i manao i a whamei No tenei mo utu a whare i onei i whaa nei. Ei ano te ye mau haapapu. He pep oi e amuiro mai te munu tawana oire matamua nof a a i roto i te whanhor a tauwhe i te hora a horo minuti mairi i te hora hitu te tumu praur hei te areir a te areir a ia i te ati au hei i te ye tau paura. Tei me tano atu ai ano tatou i te ui e, e na hea te maur atira pupu tupu hei au hei, e rawe i te ohipa, ia tupu an e te ho e ati, na hea i te arat ei ho e pupu ohipa, o te mau haap ip ir a ia o ta ratou i whan oi te iem hana, no roto mai te ho et ata haap i no te whenua wharani roa mai, tatrar ana Ismael Tahiata rau marere tingting. Te ura rato e whare, au e ua whaara anahia te whia tupuheuhei. Na Roboam Domingo e arat ene i te whia tupuheuhei te Imhana, te titaur amata mua te hior a ia e te hea roa te pu o te auhei, e ohia ia no te tupuhei ana. Tau hupa i a whanau ia te hupa i a ore te whiwhi e tupu mai na niso ahau, e rahi roa atu. Na au ia whanau te hupa, Tēnei mei pra pre o tupu e uhei anei, pre o, pre o whaara, whaora tātā nei, nāu ia whānau tara taputahi pa nō rātou. Ko e pupu e tupu hei te auhei, e e whaora i te taata i roto i te whare e uraara, e ho e pupu whea tupu he auhei i rape au. Rape au ato, e paruru ia me pra mohi a piso mai te whare anei, pra, pra o trupo anei, foto e paruru ia ia ratou e whiwhi to muri mai. Ua taea tatou e e hapipi ra ano te ie e eri te au hei mau, e haruwhi atu he au hei e whar iti e hapipi ra, te wera hoi no rea te a, e piti no mohorea e te tue a, no te heti nei hoa ia. Unine na ratou ne heti ina ro te papaira, ha, bo, bo whai nei ratou e ratou. Te iho pitoma, niho i noa tot mea. Te mau tērā e rohia nei, ā, e muri mai tara e rawa i te ohuru e hotupohewa i te whenua o Wharani, te awa e te tema, not wha, not hara i te tautara ti ara chef de groupe. Donc merci à vous pour ce premier exercice. Donc là on va faire le premier débriefing. Nā Thierry Geffroy i horo mo Hapipi-ira i tona reo Mea a Rawhi te mopiahi o Twinoni. I te ia hepetoma, e whanau at o te iwhi a Tupueau hei te temo hapipi ra i te pa no te mou a te prumu. I te ia toa ui David hei pa o tou te i te atu i te ie pre o o te it ahori ni ei te promu iv if a a au e ai ta te ataf ahoro i pepe no atu ra wau tahi atu o ia i te wharem ai no taone a te promu te a tau pupuroa i te terer a pre o o i reira. I te tiripuna avar a Vave e pat ata te awahia no te ohipa e ia moni. E no te rawe i te reira, ua rawe ratou i te peu avi ma te whaarieria i te hoet ata no Hitia, ua opua atoa e taparheia ana, paraura te ie te apapuhia mai e Raihere o Raumiriko Vonfo. E toru ma Tahiti whare tap ear a Te Utu o i whaotihia no Christian Peti Ahuru ma Mha ma Tahiti, o ia te upu o te Iohipa. I te Peti Ahuru no Ate Tera, ua niuniu i te hoe e whatu taiete no te whahepoe auwhau paehanere tauatini, ia ore e i te ona i tana. Tōna rima a tau e wheti i Emmanuel Peti Ahuru ma ono ma Tahiti, ho e ma Tahiti whare tap ear a tana ia utua. Il faut un peu se méfier quand même chaque fois qu'il y a une, une infraction A teira hipa mai te ie a hawahia ai i pap e tenei oi hoi te whaariariar ai te tata. E no te mea atoa hoi ua e ia o Christian i te whauwha, ua tamata atoa i te e ia i te pere o o, te tumu ia i rawea i te terepuna i te teiwha o tir a Teimha. Ça fait beaucoup quand même, hein, je trouve. I roto i te tītorotoro rāua i te atoahia e ua Tomona rāua o Piti i roto i te whare o taua whatutaiete nō te e ia e Pahanere taua tini. I roto i te uhipa ua whaautua atoahia ho e wahine Piti ahuru mā Hitu Mataiti nō te whaahoror ai te pre o o Ono av e ki Opoar a. I te peo te orar a Totia rei te ienei Hanere pe ahuru mou Peireti e tua timanureva tei a mui i mua i te pia ohipa te Tomitera Teitei No te whaite i to ratou man o inoino i mua i te ie a made it a ture a pi in e te whatuh ar ai te whenua whrani no ratou e opu ar a te ie no te whaore roa i ta ratou moni whatuh ar a ta ratou e ouwhou ra i roto i te hoe a whatat a e a te maurawe uhupa ini a i te manurewa. I to ratou pē waf aiat oa tetahi mau rawe uhupa i te hotera Intercontinental i whaa mai te iep up oi i au te au pupu paruru o oet oe rima turu ahuruin ei te hanere o te wheia rawe uhupa te whaia te ani nei ratou i tetahi mau a meit er ain ei ta ratou moni av e e moni tahinu teia mei ra te mau haapapur a te mau hoho a tawerihia e Christian Dezo. Ia haamar ahia te moni tahinu a te wheia i rawe nei i te mau uhipa teimha, ia wharheihia ta ratou mau mhana whaear ai te mateiti, vethei te ie o te mau anir a a o oe te oe rima. At ano atu ra te rira, ua whaea atu a ratou i te uhipa i onei inha, ai ta te mau tau ar a prau en u roa ra im orea, Noa atu te mau whare reira ai tupu i te mau mahana i meri anei e tetahi atu mau tiaf a tere. Ta matou ina arora i a tua tapapaia no te mea o Diki Pele te i e Prorapa i e i te ina arora e tua tapapa ina arora ona e e veso noa te hipa e e whaataere no te hipa. Ta matou ina aro ina aro matou i e tua tapapa matou e poroporo matou i ana no te tatara ra te whiwhi te i e mea ana hotera tana. Warewa hai o Digbele i te whenua marite ina ponei, te aur ara e ita te ie whiwhi e matara oioi. Im orea, wa tau pupu roa te tere a ohipa, no te iti o te wheiara e hupa waf a haerehia te moura tere i roto i tetei atu mau hotera, whiwhi at oia te imir a te mau teiete e haa nei i roto i te wharir ara tere. Wa haere wai ana heira i ati tei hoa marite to u, he pehopo rei to ratou, to u hoa ra, ai tera sto rau ahau, ai tene nei ho o ahau E ti teim e no roto ai tera we e hupa wa ahau e ai toe manao e mea nen he tra e hipa tra meit e no to tatou whenua. E ere ihoa, tau hai te ie i reira te mouratere e tipa mai ai i to tatou mau pae whenua. I te imhana, e tupa roa ta matou moni api mea papu roa i a te reira. E ere e hupa whahiahia not moratere, e mutu atoa te tiaturira a. Hauro atu, e ere te hi ora mai te ino ma tona mua te hotera e no te whenua atoa. Mai te pou, aita te mau manao e tu, e ta mau noa te wheia rawe hupa i ta ratou whaera, o hupa, te up e atoa hia i te hotera Intercontinental, no Popora. Te tanur a ma a hotu e tupu i te mau matahiti atoa te hi up wahia nei te mau ma a i te piaf a apu a te hauwhenua no ratou e hin aro nei e e whatu rei te ho if a apu i roto i na a apu e pe taua tini piti hanere e vai rei te whenua nei te wha o te ye if anhor a no te whaiti i te wha o hupar au te mau ra au a tupu ma a e tupu e manumanu atoa i au te mau numera iwa ahuru ma pei ei te hanere o te mau ma a i hi up wahia E ai tei ra au, tatrar ahau atu no roto mai i a Sandro Lee. Amu i te maa hotu no te maitei o te tino, te tomati, te pota e te waiatura. Mai a Joel e hoopinepine nei te maa hotu no te ea, Aita ra i te e, te vai ra anei te ra au tupue manumanū i roto, aore ra aita. A e whai a tapuru roto te pape, a maoro, no wha ma aro ra, e oti nei e amutu e. Tomati, me tomati e te mea salad, ala ko tama me te ia. I he parau e me rei te ra au te ero, me te imira i ta ata wha apu, te rawea. No te ia mai te ta ratou mo ma ano te o eh e re to me ohi e e re to ohi e. Te ie mau maa hoto te i apapahia i te mate teno pire, no Tarawao roa mai. Eri ta matou para livraison to livre na roto restaurant na roto para snack e nini pro meteri meteri te maa meteri. E pouhoa. E pouhoa ona e pouhoa ona. I tarauhia. Ai ta, ai ta, ta, te tara o mono, tara o mono, me ta matou me mea, me tanu o ta matou roto te repo, e pe nini pro e, e me, me hutu hut ma, me hutu ma. I roto i te tito toro ra te pia whaapu, mea maitai roa ta tatou mau maahotu. Ua topa roa te whai to ra au e whaaohipahia nei e te mau taata whaapu. Me papu o tra, e te hinarona tatau e, e whaatama tatou tamari. Ka rawe te, te whaano, te, te maa no ta tatou whenua, e, e hoipata, no, e horoahia no ta tatou whea whaapu toa. I te awe Whepuare e Māti, ua hiopoa te piha whaapu e piti ahuru painapo nani ai te whaapu tātaitei. Ai taho e era au i itehia i roto. No Wetei, ua maeti ia e amu i te mau maapio. Na te ie ia prau e whaite ia outou e maapio hoa te ie. Ui na utu ia e hi upo atu. Tua tino mai i te ia tumu parau, te raurau te mau maa ai vai nei i te whenua nei, te tei at oia tumu i whaati ai te tei mau tauri ari ai a teiti, e ta ratou pani tur ai ei, a hi ono mai, ua i rua ta ratou pani i te maa, hor oa hi ai te huir atira, ua wharu e ratou ia pap e te am hana pera, whaati te whenua na te pē hitia au te ra, Pū ai mai i te oiri pū, ua te ratou i reira. I te iawatea, tapura ohipa atu a te iei rawehi ai ratou no te whaite i to ratou mana o peapea i mua i te tauiwi au te rewa, wharo me tatou i a Leiza Poutehia wiwihia i Gilles Tautu raua Hubert Yao. Te ie wha te teiti no te wha rat mau tata i nia i ta tatou huru o rar a huru ta maa pene e nene tatou hare i nia i te maa hotu tra ia to tatou to tatou hiro a. Oi ia, tuaro i teia nei, ua tupu te toru o te tuwha o te whaatiti eihemor a pre o ot at ahi no Teiti Nui, hanere piti ahoro kirometera tei tarenahia, ua wharu e ratou i teia pep oi ia pap e te tere atu i pir e, na te pae to o Aotera, o Axel Carnier no te pupu pap e te Cycling Club, tei haru i te tiar a Matamua, piti hora toru ahoro ma pae menuti, Taupupur ira te tat aur ainha ai tawet hei o te whiaf ahoroi i te e aha ra te promuif at ahia wharome ira tatou i te moman o Axel Carnier e i muri te moha apapur a Teva Bernardino nāna e tatara mai i te ohipa i tupu. E tahi rānihinihi roa te tupu i te imhana o Nicola to Moab e he Medi e mana, e tia ia matou e haru i te aua, whiwhi noa ra i te teime hopea, ua hape te tere ra, ua hape o Nicola, ua ere ia oia i te tia ra matamua. Au e ra, ua vai ara noa vau. Nā te pau o whānau me te, te niuniu rātou te tepe, no Tapu me Radisson e Taero me Erima, to hoe nei e Reini Peromu, e no te hapa umai, te ria o Whiwhiri e whea tāhei, me harei pe rāpere o Taupupu tere rāpere o, te tere tō mene mātou whea tāhei no te harurāre. Mauman o te ie i wiwihia i Marcel Bono, waharu o Tony Drouet no Wheipi te tiara piti e o Hervé Arcade te tiara toru, anan hei e tupuia te tuhu amha, whaaru ia mahina i te hora oud ahi atu i Veirao, whaahau mai i Punui, ono ahoru ia kirometera. Eim arewa wa tupu te hoe tataur a horop ihia Mangareva Pearl Trail no te pitir au te mateiti, horo nani ei te maua, mhahanere piti ahoro ma pametera te teitei, piti tuhu a if at ahia, tuhu a matamua no te whia aravhi e te piti no ratou ia i horo no te a ananate i te ia mateiti au ahorut a ta te ao, te reit a no teiti atu ia. Ta tatou hono whenua no teie po e arat ei o Heiata Buluk raua Jerome Lia tatou i Papara no te wharerei ia Delphine raua o Te Hahe e nau tata whaapu nono teie whaapu tei weihohia mai e te metua tane o Delphine i teie mhana na raua ia e hap ora te paf ei nei raua i te nono hau i te mha tane i te awe ahi o mai. No atu te ua, ai ta te reraif a Otoia te hahi, i te momhana atoa, te herme nei o ia i uta, in ei te whenua amo, e owhati tana mau noni. Te ia i roto i tona rima, e noni tara tonu, me arar hei tona maa. Tom rahina e te utu, hua hia pai, eh? E mea warawara ana, rarahi roe e maa. Arero e kiro ro te mea te maa. Toru ho e kiro 800 gram, e kiro 800 gram. Ia i tana mof RE e whahau o ia i te whare. Hororau, i reira, tē tia i meira tōna hoa wahine Delphine, nō te apa pai raro ai te ie whare tūtū. Ka ia tana met nono i nei, e hurihia ona niho te wha e oti, e tiehia. Ia paran e, e rea tuhi ai e te tra motura tautou e i tera, e ia ina e pouro tra atura, e ria e awhehi ai i o te mo, mea, i o te ie mo whea na ratou e rawe te ie, te ie pranono. Te pawhene o te hahe rau o Delphine e maha tane noni te av-e, te ho'o nei te ho'e o nei puna ru'u, e ono ahuru toata te kiro, e piti huru noni ta raua. Tona ta e ra. I amu nei hei ona, me, me uhi e ona i amu. Tra ra, me huru whiwhiri i, e tona hau a me puairo, e hamari nei oe te jus i a tra. E te tene ne mumi hanoa. Te ra ra me ohi e roi e inu. I te mopepui a Toa e hui o Delphine i te noni para no te tu i roto i te ie mau tura. Ia para te ano te nono, tra ia e tuhi a ratou i roto te mo whaari. E ia in e pouro te mo whaari, e ria i ratou whautahi a ie a whei o mo whea na ratou e rawe te ie paranono. Ua i te hia te whawhao te noni no te whaitoitoi hoa ra i te tino. In now, e ono e piti hau mā pē mini mea te tunu, i te oe tra hau, e tere pē ono, ngā toru mea te uaua, ha? E pupui nei, ara nā mea o ao kau. No roto mai te ifof ai te metua tāne o Delphine, nāna i tanu i te ie mau tumu noni a Piti Ahuru Mataiti te ie nei, Piti Tāwhenua, ua arero ara hau o Arimhea Arihoro i te ie mahana. Me whāropa i, nō te mea te tanu ora ti te mota ata o Hamata ti te mota ata i te tanu i uta atu i o mātou, e na ora ai ona e, e tamata ona e, e tanu, e tanu te nono. E bā wā tamata ona e try e te mhana e whaapurei tāna i te mhana. Na te huno ara hau i haapa ora i te imhana, ua riro hau te ief a apu e imir a whauwha na te ene utua whare wheti no Papara. Ina te iat oa tumu parau e opani ta tatou ea, te tumu parau whauwha a piti a horut a ta tei ere i to ratou nohor ana roto i te ho e ati au hei Te tumu hoit ata te tutui tana mau peu, i te ipo te i nei te oi renof a ai te mout ata a au hor oai te tauturu ahu na te tamar i e mhae te atu i te ahoro maono mathiti e no te wheiap aria toa. Trai ahoma, maruru i to tatou wharerir a e whareri a tatou anan hei po, parhei, e ia meit e otou i te Iehipito ma api. E apurorof ahuhia ta tatu nivia in ei hit hawana tirara Polinedia tei.